Davíð Ingi, velkomin aftur í gula búningin. Hvernig er tilfinningin? Æðislega, mögnuð. Ertu nokkuð litblindur? Búningurinn er blár. Hann er blár, já. Erfi, ég búin að bíða eftir þessu, ég búin að bíða eftir þessu langa tíma. Og þetta bara geðveik tilfinning. Bara fyrir gæsahúð þegar ég labba inn og vera með strákana og bara frábært. Þú komst inn á í fyrri hálfleik og einhverju vildi meina að þú hafði jafnvel slegið með í að fá þrjár villur á einhverjum hvað, 30 sekundum, hvað segir þú það? Veistu, leikformið kannski ekki alveg komið? Nei, ef menn þekkja mig þá finnst mér gott að byrja svona. Bara setja tóninn sko, en svo finnst mér bara einhvern menn orðið miklu léttara að fá villur sko. Þannig að maður verður bara aðalega leikinn svo og venjast þessu en þetta verður ekkert mál. Talið í stúkunni, allir mjög ánægðar að fá búllokkuð þetta tilbaka en margir hverjir eru jafnvel ánægðar að fá þig, hvað segir mér það? Þú veist, ég meina Hvað með þú koma með, hvað ætlar þú að leggja til málna? Ég kem bara með hugafæri, skilur, það bara þannig, ég vil hafa þéttur hópur og bara hafa gaman að því og að allir sé að taka þátt og allir sé að leggja sig fram og þú veist, ég geri það þótt að ég sé ekki endilega að spila, þá er ég bara þarna að peppa menn upp og veist, fá alla með og ég held að það skipti öllu máli, þú veist, við erum fara alla leið, bara allir sé að þarna að hafa gaman og þú veist, Jói þjálfari er frábær með þetta og þarna alltaf hveit okkur bara að njóta þessu og bara hafa gaman að þessu og þú veist, ég bara í því hugafari, skilu, bara koma að peppa menn. Síðast þegar þú spilaði með Grindavík 2013, þá var Íslandsmeistaratitill. Síðast þegar Bulldog spilaði með Grindavík, þá var 2012. Já. Þá var líka Íslandsmeistaratitill á Grindavík möguleika á að fara alla leið í ár. Algjörlega. Takk fyrir.